Le vestiaire puait la sueur et le désinfectant bon marché. Mais ce soir-là, l'air était chargé d'autre chose, une électricité qui faisait crépiter mes nerfs comme un orage d'été sur la Seine. Adrien, mon meilleur ami depuis l'école primaire, venait de me plaquer contre les casiers métalliques froids. Ses lèvres frôlant les miennes dans un baiser volé. Désespéré. Comme si le monde entier allait s'effondrer s'il s'arrêtait. Corentin. Je ne peux plus faire semblant. Murmura-t-il d'une voix brisée. Ses yeux verts brillants de larmes contenues. Tandis que le bruit distant des coéquipiers qui s'éloignaient résonnait comme un glas. Paris. Cette ville des lumières éternelles avait toujours été pour moi un labyrinthe de secrets bien gardés. Où les avenues haussmanniennes cachaient autant de passion que de regrets. J'avais 17 ans. Et mon existence se résumait à un équilibre précaire entre les entraînements de rugby au lycée Henri IV, les soirées volées avec des amis dans les bistrots de Saint-Germain, et cette amitié indéfectible avec Adrien, qui était à la fois mon ancre et ma tempête. Nous avions grandi ensemble dans le quartier du Marais. Nos familles entrelacées par des dîners partagés et des vacances en Bretagne sous des ciels pluvieux. Adrien. Avec son sourire en coin qui faisait fondre les cœurs des filles de notre classe. Et moi. Corentin. Le garçon discret aux boucles brunes et aux épaules larges forgées par des heures de plaquage. Formions un duo inséparable. Les gens disaient que nous étions comme des frères. Mais au fond de moi, une voix chuchotait que c'était bien plus que ça. Ce soir d'octobre, après un match contre le lycée Montaigne que nous avions remporté dans un sursaut d'énergie collective, le vestiaire était notre sanctuaire éphémère. Les douches collectives crachaient encore leur vapeur chaude. Et les rires des autres s'estompaient dans le couloir. J'enlevai mon maillot trempé, sentant la brûlure des muscles endoloris. Quand Adrien surgit derrière moi, son souffle haletant contre ma nuque. Attends, dit-il simplement, sa main effleurant mon épaule. Je me retournai, surpris par l'urgence dans sa voix. Et là, sans un mot de plus, il m'attira à lui. Ses lèvres sur les miennes étaient un feu d'artifice. Un mélange de sel de sueur et de désespoir sucré. Mon cœur cognait comme un tambour de carnaval. Et pendant un instant, le monde se réduisit à cette étreinte interdite. À ce risque fou qu'il prenait avec moi. Ici, où n'importe qui pouvait entrer. Je le repoussai doucement. Le souffle court. Les joues en feu. Adrien. Qu'est-ce que tu fous? Les gars sont encore là dehors. Ma voix tremblait. Un mélange de peur et d'un désir que je n'osais pas nommer. Il recula d'un pas. Ses yeux verts, habituellement si espiègles, maintenant voilés d'une ombre que je ne lui connaissais pas. Je sais, Corentin. Mais je t'aime. Pas comme un frère. Comme un homme aime un autre homme. Et je ne peux plus le cacher. Ces mots tombèrent comme des pierres dans un étang calme, ridant la surface de notre amitié. Je restai figé. Le torse nu luisant sous la lumière crue des néons. Sentant pour la première fois la vérité de nos corps si proches. Si vulnérables. Dehors. Un cri de joie retentit et nos coéquipiers fêtaient la victoire mais ici. C'était le début d'une guerre intérieure. Les jours suivants furent un tourbillon de confusion. À l'école, nous faisions comme si de rien n'était, les tapes dans le dos dans les couloirs. Les blagues échangées pendant les pauses. Les regards complices lors des cours de philo où le prof dissertait sur l'amour platonique avec une ironie involontaire. Mais sous cette façade, une tension nouvelle s'installait. Comme un fil tendu prêt à rompre. Adrien évitait mes yeux un peu trop longtemps.
Et moi. Je me surprenais à tracer du regard la courbe de son cou quand il riait. Nos familles. Ces piliers bourgeois du Marais. Ignorait tout, ma mère. Galeriste au vernissage chic. Et son père. Avocat aux plaidoiries impeccables. Nous voyait comme les incarnations de la virilité française classique. Rugby. Études. Avenir brillant, voilà ce qu'ils attendaient de nous. Un soir, après un dîner familial où nos parents avaient trinqué à notre fraternité éternelle, Adrien m'entraîna sur les toits de notre immeuble haussmannien. Paris s'étalait en contrebas. Les lumières de Notre-Dame scintillant comme des promesses. Nous nous assîmes sur le gravier. Une bouteille de cidre breton entre nous. Et il craqua enfin. Depuis quand? Adrien? Pourquoi maintenant, demandai-je. La voix rauque. Il haussa les épaules. Allumant une cigarette qu'il me tendit, un geste rebelle que nous partagions en secret. Depuis toujours. Je crois. Mais ce baiser. C'était comme si mon corps avait décidé pour moi. Et toi? Qu'est-ce que tu ressens? Ses yeux me transperçaient. Et je sentis une chaleur monter. Un aveu qui grattait à la porte de ma gorge. Je ne sais pas. J'ai peur. De tout perdre. Nous restâmes silencieux. Le vent automnal portant l'odeur des feuilles mortes du square du Temple. Ce soir-là, nos mains se frôlèrent. Et pour la première fois, je ne les retirai pas. Bientôt, notre secret devint une danse délicate. Des messages codés sur nos téléphones au rendez-vous au terrain, signifiant un baiser volé derrière les tribunes. Des nuits passées aérées le long de la Seine. Main dans la main sous l'abri des arches. À parler de tout et de rien, de nos rêves d'université à Sorbonne. De voyages en Italie. De ce monde qui nous acceptait si peu. Adrien était un tourbillon, passionné. Impulsif. Avec une tendresse qui me désarmait. Moi. Plus réservé. Je construisais des remparts. Craignant le jugement de nos amis. De nos familles. Pourtant. Chaque toucher. Chaque regard volé. Éveillait en moi un feu que je n'avais jamais soupçonné. Nous étions deux âmes en fusion. Dans une ville qui célébrait l'amour mais punissait le nôtre. Mais les ombres s'allongeaient. Un après-midi pluvieux. Lors d'un entraînement. Notre capitaine. Lucas. Un colosse blond au rire tonitruant. Me coinça dans les douches. Et Corentin. T'as vu Adrien ces temps-ci? Il est bizarre? Non. Toujours à te coller. Son ton était léger. Mais ses yeux fouillaient. Suspicieux. Je balbutiai une excuse. L'eau chaude masquant mes rougeurs. Ce soir-là. Je confrontai Adrien, on doit être prudent. Si ça sort. C'est la fin. Il rit. Amer. La fin de quoi? De cette mascarade? Je suis fatigué de me cacher. Corentin. Sa vulnérabilité me brisa, je l'embrassai là. Dans sa chambre au mur tapissé de posters de match. Nos corps s'entremêlant pour la première fois pleinement. Un abandon total sous les couvertures froissées. C'était l'amour. Pur et dévorant. Mais teinté d'une peur qui nous rongeait. L'hiver s'installa sur Paris comme un manteau gris. Avec ses pluies fines qui transformaient les pavés en miroirs brisés. Notre relation. Elle. Fleurissait en secret, des escapades au Père-Lachaise. Où nous nous tenions la main parmi les tombes de poètes maudits comme Oscar Wilde.
Symbole ironique de notre propre rébellion. Adrien m'emmenait dans des librairies cachées du quartier latin, où il dévorait des romans de Proust, me lisant des passages sur l'amour impossible à voix haute. Sa voix caressante comme une caresse. Tu vois, Corentin, on n'est pas seul dans cette histoire. Moi, je l'écoutais, fasciné par la façon dont ses lèvres formaient les mots, par la courbe de sa mâchoire quand il souriait. Nous étions jeunes, imprudents, épars, avec ses cafés enfumés et ses nuits interminables, nous offrait un cocon fragile. Pourtant, les fissures apparaissaient. À l'école, les rumeurs circulaient, un coéquipier avait surpris Adrien en train de me regarder trop longtemps pendant un changement de tenue. T'es gay ou quoi? Mec, lança un jour Maxime, un ailier trapu, lors d'une pause déjeuner. Adrien blêmit, mais riposta d'un rire forcé, t'es jaloux parce que je suis plus beau que toi. La table rit. Mais je vis la douleur dans ses yeux. Ce soir-là, chez moi, il s'effondra en larmes. Je hais ça. Corentin. Haine cette peur constante. Et si on s'enfuyait? Juste toi et moi. Vers la côte d'Azur. Ou même plus loin. Je le serrais contre moi, sentant son cœur battre contre le mien. Mais au fond, la réalité nous rattrapait. Nos familles planifiaient déjà nos avenirs, moi en prépa pour Polytechnique. Lui en droit à Assas. L'amour, dans ce monde structuré, était un luxe que nous ne pouvions nous permettre. Le conflit éclata lors de la fête de fin d'année au lycée. Un bal masqué dans la grande salle au lustre de cristal. Nous y allâmes déguisés en fantômes du passé, Adrien en Rimbaud. Moi en Verlaine. Une ironie cruelle. La musique pulsait. Les corps se frôlaient dans une danse endiablée. Et sous nos masques, nous nous perdîmes dans un baiser fiévreux, caché derrière un pilier. Mais Lucas, notre capitaine, surgit comme un spectre. Putain! C'est quoi ce bordel? Son cri attira les regards, nous nous séparâmes. Haletant. Mais le mal était fait. Les murmures s'amplifièrent, Adrien et Corentin. Sérieux? Le lendemain, l'enfer se déchaîna. Messages haineux sur les réseaux. Regards fuyants dans les couloirs. Adrien, fier, leva la tête, qu'ils aillent se faire foutre. Mais je voyais les cernes sous ses yeux. La façon dont il serrait les poings pour ne pas trembler. C'est alors que la trahison frappa. Plus sournoise qu'un coup bas au rugby. Camille. La petite amie d'Adrien eut une façade qu'il maintenait pour apaiser sa famille. Le confronta dans la cour de l'école. Je les vis de loin, elle, en larmes, lui expliquant d'une voix brisée. Mais ce qu'elle fit ensuite me transperça, elle courut vers Lucas et lui murmura quelque chose. Ses lèvres formant des mots venimeux. Le soir même, une vidéo circula, un extrait flou de notre baiser au bal. Posté anonymement. Mon téléphone vibra sans relâche, PD. Traître. Fini pour le rugby. Adrien m'appela en pleurs, c'est Camille. Elle l'a vu. Et elle a tout balancé. Pour se venger. La douleur était un poignard, non seulement notre secret était exposé, mais par une femme que nous avions tous deux blessés par nos mensonges. Je me ruai chez lui, escaladant le balcon comme un voleur dans la nuit parisienne. Il était assis sur son lit, la tête entre les mains, son corps secoué de sanglots. Pourquoi elle a fait ça, murmurai-je.
le prenant dans mes bras. Il leva les yeux. Rougit, parce que je l'ai quitté pour toi. Officiellement? Ce soir. Et elle? Elle voulait me punir. Nous restâmes enlacés des heures. Nos corps se cherchant du réconfort dans la pénombre. Ce fut une nuit d'amour intense. Presque violente. Où chaque caresse était un défi au monde extérieur. On va s'en sortir. Chuchotai-je contre sa peau. Mais au fond, je sentais le gouffre s'ouvrir, sa famille l'avait convoqué. La mienne aussi. Le lendemain. Son père. Cet avocat intransigeant. Le gifla devant moi un geste rare. Chargé de honte et de rage. Tu déshonores notre nom. Adrien. Les semaines suivantes furent un cauchemar. À l'école? L'ostracisme, plus d'invitations aux fêtes? Des vestiaires vidés quand nous entrions. Le rugby? Notre passion commune. Devint poison, le coach nous mit à l'écart. Prétextant aux problèmes disciplinaires. Adrien se referma. Sa joie d'antan éclipsée par une colère sourde. Moi. Je luttais pour le garder à flot. Lui écrivant des lettres manuscrites que je glissais sous sa porte. Des mots d'amour inspirés de nos poètes préférés. Ton corps est ma patrie. Ton cœur mon exil. Écrivais-je. Citant Verlaine. Il répondait par des baisers volés. Mais je voyais la fracture, il parlait de partir seul. De rejoindre un oncle à Lyon. Loin de ce Paris qui nous étouffait. Un soir de Noël précoce. Sous les guirlandes du Champ de Mars. Nous nous disputâmes pour la première fois. Tu abandonnes trop vite. On peut se battre. Adrien, criai-je. La neige fondue collant à nos manteaux. Il secoua la tête. Les larmes gelant sur ses joues. Se battre pourquoi? Pour des regards dégoûtés? Pour des familles qui nous renient? Je t'aime? Corentin. Mais ça me tue. Il s'éloigna dans la nuit. Me laissant seul avec l'Eiffel Tower scintillant comme un reproche muet. Ce fut notre premier vrai déchirement. Un avant-goût du chaos à venir. Le printemps revint sur Paris avec une ironie cruelle. Ses cerisiers en fleurs contrastant avec le froid qui s'était installé entre nous. Adrien et moi naviguions en eau trouble, des retrouvailles passionnées suivies de silences pesants. Des promesses chuchotées dans l'ombre des métros bondés. Sa famille. Après le scandale, l'avait envoyé en thérapie pour arranger ça. Comme le disait son père d'une voix d'acier. Moi. Ma mère. Plus compréhensive mais blessée. Me suppliait, Corentin. Chérie. C'est une phase. Pense à ton avenir. Mais comment expliquer que cet amour était ma boussole? Mon unique vérité dans ce tourbillon? Le haut point arriva lors du tournoi de rugby interrégional à Vincennes. Un événement où toutes les écoles parisiennes se mesuraient dans une arène boueuse sous un ciel menaçant. Nous étions réintégrés à l'équipe. Par pitié ou par manque d'effectifs? Mais l'air était électrique de méfiance. Adrien. Capitaine adjoint. Courait comme un possédé. Ses plaquages féroces masquant sa rage intérieure. Moi. À ses côtés. Je sentais chaque regard peser, les PD de Henri IV. Murmuraient les adversaires. À la mi-temps. Dans le vestiaire exigu. La tension explosa. Lucas. Rouge de fureur après un essai raté. Accusa Adrien, c'est ta faute si on perd. T'es trop occupé à mater ton pote. La salle s'immobilisa, Adrien blêmit. Puis chargea. Ses poings s'abattant sur Lucas dans un chaos de cris et de chaises renversées.
Je m'interposai, tirant Adrien en arrière. Nos corps collés dans la mêlée. Arrête. C'est pas le moment, hurlai-je. Mais ses yeux étaient fous, emplis d'une douleur qui me terrifia. Le coach nous sépara. Et le match reprit. Mais nous jouâmes comme des ombres. Nos cœurs n'y étant plus. Nous perdîmes. Et dans le vestiaire post-match. L'humiliation culmina, des crachats, des insultes. Et Adrien, brisé, quitta l'équipe sur le champ. Je ne peux plus. Corentin. C'est fini pour moi. Nous rentrâmes en silence. Le RER brinque-ballant comme nos âmes. Cette nuit-là, chez lui, nous fîmes l'amour avec une urgence désespérée. Nos corps se heurtant comme pour exorciser les démons. Ne me laisse pas, murmura-t-il contre mon oreille, ses doigts traçant des sillons sur mon dos. Mais le lendemain, la trahison s'approfondit. Camille, alliée à Lucas, avait contacté la presse lycéenne, publiant un article anonyme intitulé « Le scandale des vestiaires ». Des photos volées, des témoignages fabriqués où tout y était, déformés en un récit sordide. Les familles apprirent les détails crus. Mon père, ingénieur distant, me déshérita verbalement. Tu n'es plus mon fils. Adrien, lui, fut envoyé en pension corrective à la campagne. Une décision brutale de ses parents pour le redresser. Les mois d'été furent un exil. Je l'attendais chaque week-end, roulant en Vespa jusqu'à ce village normand haut et sombre, où il croupissait dans un internat austère. Nos rencontres étaient volées, 1 heure dans un café local. Nos mains liées sous la table. Des baisers furtifs dans les bois environnants. Je lis tes lettres tous les soirs, avouait-il, sa voix adoucie par l'absence. Elle me garde en vie. Je lui parlais de Paris sans lui ou des manifs pour les droits LGBTQ+, place de la République, où je marchais seul avec un panneau « Amour sans frontières ». Des amis qui, peu à peu, se ralliaient à moi. Mais la distance creusait un fossé, il changeait, devenait distant, hanté par des doutes que la thérapie instillait. Et si on se trompe? Si c'est pas réel, me lança-t-il un jour, ses yeux fuyant les miens. La trahison ultime vint d'un appel nocturne. Adrien, saoul après une fête clandestine à l'internat, confia à un ami en réalité un espion de Lucas ou des détails intimes de notre histoire. Le lendemain, des messages circulaires, des captures d'écran de nos textos les plus tendres. Moqués en public. Quand je l'affrontai, il pleura. C'était un accident. Corentin. J'étais bourré. Vulnérable. Pardonne-moi. Mais la confiance était ébréchée. Je partis, le cœur en lambeaux, roulant sous la pluie normande comme un fou. Paris m'accueillit en deuil. Ma mère, enfin éveillée, me serra dans ses bras pour la première fois depuis des mois. Mon chéri, l'amour vrai ne se brise pas si facilement. Pourtant, l'été touchait à sa fin. Et avec lui, une décision fatidique. Adrien s'évada de l'internat un soir d'août, me rejoignant à Paris dans un hôtel miteux près de la gare de Lyon. Je pars pour les États-Unis, annonça-t-il. Un billet froissé en main. Un programme d'échange à New York. Loin de tout ça. Son regard était résolu, mais suppliant. Viens avec moi. Je hésitais, déchiré entre mon amour et ma vie ancrée ici. Nous passâmes la nuit à faire l'amour. Un adieu ou un au revoir. Nos corps entrelacés comme des racines.
Au matin. Je le laissai partir, seul à l'aéroport, sa silhouette s'effaçant dans la foule. L'automne suivant fut un vide béant. Paris. Sans Adrien. N'était plus qu'une coquille, les vestiaires du lycée résonnaient d'échos absents. La Seine coulait grise sous des ponts qui nous avaient vus nous aimer. J'entrai à la Sorbonne. Études de littérature. Un choix ironique pour penser mes plaies avec des mots d'auteurs qui avaient eux-mêmes souffert pour l'amour. Mes amis, ceux qui restaient, m'entouraient d'une solidarité nouvelle, des soirées dans des bars gays du Marais, où je dansais pour oublier. Des discussions tardives sur la résilience queer. Ma famille se réconciliait lentement, mon père, en un dîner tendu, murmura « Je suis désolé. Fiston. J'ai eu peur pour toi. » Maman, elle, exposait désormais des œuvres d'artistes LGBTQ+ dans sa galerie. Un geste discret mais profond. Adrien, de son côté, m'envoyait des cartes postales de New York, la skyline impitoyable. Les rues bruissantes de Brooklyn. Des mots laconiques, ça va. Pense à toi. Puis, le silence s'installa. Des mois sans nouvelles. Et mon cœur, ce traître, s'emplit de doutes. Était-ce la trahison finale? Avait-il trouvé un autre amour dans cette ville de rêves américains? Avec ses clubs underground et ses libertés apparentes? Je rêvais de lui la nuit, son rire dans le vent. Son corps contre le mien sous les étoiles parisiennes. Un soir, lors d'une manif pour l'égalité, je crus le voir dans la foule où une silhouette familière, mais ce n'était qu'un fantôme. Le destin. Ce farceur intervint lors des vacances de Noël. J'étais en Bretagne, chez des cousins. Quand un appel transatlantique brisa le silence, « Corentin, c'est moi. » Sa voix, rauque d'émotion, me fit chanceler. Je rentre. Pour de bon. J'ai merdé. Mais je t'aime toujours. Il atterrit à Orly par un vol de nuit. Et je l'attendis sous une pluie battante. Le cœur battant la chamade. Quand il apparut, valise à la main, plus mince, les yeux cernés par l'insomnie new-yorkaise, je l'embrassai sans un mot. Là, en public, défiant le monde. Ne pars plus, murmurai-je. Il hocha la tête. Brisé, New York m'a appris une chose, sans toi, c'est vide. Mais le retour n'était pas un conte de fées. Adrien avait changé, marqué par une thérapie intensive là-bas. Il parlait ouvertement de sa bisexualité, de ses luttes avec l'identité. Sa famille, assouplie par le temps et une lettre que je leur avais envoyée à un plaidoyer pour l'amour vrai, l'accueillit à demi-mot. Nous reprîmes nos vies. Mais les cicatrices saignaient encore. Une dispute éclata un soir. Dans notre petit appartement partagé près de Bastille, tu m'as trahi. Adrien. Ses messages. Ses confidences. Il pleura. S'agenouillant, c'était ma peur qui parlait. Pas mon cœur. Pardonne-moi. Ou laisse-moi partir pour de bon. Je le relevai. Nos lèvres se trouvant dans un baiser salé de larmes. Un pardon scellé dans la chair. Le vrai au point survint lors d'une confrontation publique, Lucas, maintenant étudiant en STAPS, croisa notre chemin lors d'un match alumni à Vincennes. Ivre de bière et de regrets. Il s'excusa maladroitement, j'étais con. Les mecs. Désolé pour tout. Adrien. Magnanime. Lui serra la main, on grandit tous. Camille.
Elle envoya une lettre d'excuse, avouant sa jalousie destructrice. Ces gestes, petits mais réels, nous aidèrent à guérir. Nous nous engageâmes publiquement, une photo sur Instagram. Nous deux mains dans la main sur le pont des Arts. Avec la légende Amour sans cadenas. Les likes affluèrent, mêlés à des commentaires haineux. Mais pour la première fois, nous affrontions ensemble. Notre amour se approfondit dans cette adversité, des voyages en train vers la Provence, où nous cueillions des lavandes sous un soleil impitoyable, des nuits à écrire un journal partagé, alternant nos voix sur des pages jaunies. Adrien, inspiré par New York, commença à peindre des toiles abstraites de corps entrelacés, exposées dans la galerie de ma mère. Moi, j'écrivais des poèmes, lus lors de slam queer dans des caves du 11e. Nous étions devenus des hommes, forgés par le feu, avec une tendresse plus profonde, plus résiliente. Pourtant, un dernier conflit plana, son désir de retourner aux États-Unis pour un master en art. « Viens avec moi cette fois, » implora Théil. Je tergiversais, attaché à Paris, à nos racines. Et si on se perd à nouveau? La peur ressurgissait. Mais l'amour l'emporta. L'été 2026 nous trouva à un carrefour, sous un ciel parisien d'un bleu insolent. Adrien avait accepté une bourse à Columbia. Et moi, après des nuits d'insomnie, j'avais postulé pour un échange en littérature comparée à NYU. On recommence? Ensemble. Décidâmes-nous lors d'une promenade le long du canal Saint-Martin. Nos doigts entremêlés comme des promesses. Les adieux à nos familles furent émouvants, embrassades larmoyantes. Toast au couple qui défie les tempêtes. Paris. Cette amante capricieuse nous libérait enfin. New York nous avala avec sa voracité, gratte-ciel qui griffait le ciel. Rue où les identités se fondaient en un kaléidoscope queer. Nous louâmes un loft à Williamsburg, au mur de briques nues, où nos rires résonnaient jusqu'au petit matin. Adrien peignait avec frénésie ses toiles vendues dans des galeries de Chelsea, moi. Je disséquais Whitman et Ginsberg à l'université, trouvant dans leurs vers l'écho de notre histoire. Les week-ends, nous errions à Central Park, main dans la main, indifférents au regard, une liberté que Paris nous avait refusée. Pourtant, les ombres du passé nous hantaient, des cauchemars d'Adrien sur les vestiaires. Mes doutes sur sa fidélité fantasmaient. Le climax émotionnel survint lors d'une exposition solo d'Adrien au MoMA PS1. Un soir de juin pluvieux. La salle bourdonnait de critiques et d'amis, au centre. Une toile monumentale, deux silhouettes enlacées dans un vestiaire spectral. Titre risque fou. C'était nous. Sublimés en art. Vulnérables et triomphants. Lors du vernissage, il prit le micro. La voix tremblante, cette œuvre est pour Corentin. Mon amour. Mon risque le plus beau. Sans lui, je ne serais pas là. Les applaudissements fusèrent, je montai sur scène, l'embrassant devant tous. Un baiser qui scella notre résurrection. Plus tard, dans notre loft, sous la pluie battant les fenêtres, nous fîmes l'amour avec une douceur infinie. Nos corps racontant l'histoire d'un amour conquis. La vie s'apaisa en un rythme harmonieux, des dimanches à Coney Island. Riant sur la plage comme des gosses, des débats passionnés sur l'identité. Où Adrien avouait ses luttes persistantes. Et moi. Mes peurs d'abandon. Nous adoptions un chat errant. Un gingembre nommé vestiaire. Symbole ironique de nos débuts.
Les appels à Paris nous liaient au passé, ma mère vantant ses expositions. Son père réconcilié en envoyant des articles sur les avancées pour les droits. Camille et Lucas devinrent des anecdotes. Des leçons apprises. 2 ans plus tard. Lors d'un retour à Paris pour les vacances. Nous marchâmes jusqu'au vestiaire du lycée Henri IV. Maintenant désert et chargé de souvenirs. C'est ici que tout a commencé. Murmura Adrien. Sa main dans la mienne. Je hochai la tête. Ému, et ici que ça renaît. Sous les néons froids. Nous nous embrassâmes. Un cercle bouclé. De retour à New York. Nous nous engageâmes, pas de bague clinquante. Mais un tatouage discret sur nos poignets, un cœur entrelacé d'un ballon de rugby. Risque éternel. Aujourd'hui. À 23 ans. Nous sommes des hommes accomplis, Adrien expose à Paris et New York. Moi j'enseigne la littérature queer à l'université. Notre amour, forgé dans le drame et la trahison, est une tapisserie humaniste imparfaite, mais vraie. Il nous a appris que l'amour n'est pas un risque fou, mais une audace nécessaire. Un phare dans la nuit des préjugés. Et dans les vestiaires de la vie, nous plaquons désormais la peur. Avançant main dans la main. Vers un horizon sans chaîne.